Gêm gynta'r Eidal yn y bencampwriaeth 6 gwlad oedd hi, a mi ath criw ohona ni, aelodau o gormeibion y Penrhyn, dwi'n siŵr bod chi wedi gweld nhw'n Glastonbury. Eithon ni gyd draw i Rufain i weld y gêm. Criw o ddynion, eiddfed, deallus, yn ei hoed a'i hamsar. Ac oedden ni wedi penderfynu bod ni'n mynd i weld rhywfaint o'r ddinas hyfryd hynafol yma, ac mwynhau yn hunan yn yr hael. Oedden ni wedi cael rhywun neu ddau, a dyma na un ohona ni, dyn parchus iawn yn y gymdeithas, na i'm deud i enw fo, ond Will Parry oedden ni'n ei alw fo, yn awgrymu y dylan ni gael cocktail hour. A dyma ei ffrind o, dyn hefod coet mor barchus, els bach oedden ni'n galw hwnnw, yn deud y dylan ni gael rei gwahanol liw bob tro. Oedd un o'r hogian siarad Eidaleg yn rhugl, a dyma fo'n esbonio i'r barman ac i'r gweinyddwr be'n union oedden ni'n ei wneud. A mi add pethau'n dda iawn, arbennig o dda, a deud y gwir. Erbyn hyn oedden ni'n barod am yr un nesa. A dyma Dewi i mewn. 8 o ddos, meddwl fo, a pwyntio at rhywbeth a fi fel creme de menthe. A dyma'r barman yn dechrau chwerthin. A dyma Dewi meddwl, dwi'n di nall di. 8 o ddos, meddwl fo, a nelu ben am y creme de menthe. Wel, erbyn rwan oedd y waiter di ymuno fo'r barman a'r ddau'n rowlio chwerthin. O Dewi ryw fymryn yn confused. Nes ydw o sylweddoli, mae tu ôl iddo fo. Oedd y bar a'r barman. Roedd Dewi wedi bod yn siarad efo'r gwydyr. Oedden ni allan y byn hyn, methu dall hi oedd Dewi. Nes gwelson ni Dewi wedi gario am wynel ai allan gan y waiter a'r barman a'r tri yn rowlio. Roedden nhw'n amlwg wedi cael gymaint o hwyl efo ni, mi gaethon ni rownd ola am ddim.